Talanoa ga mai dua na yanuyanu. Noqu yanuyanu. Mai vei qori? Mai Cicia. E dua na qase o Ogo. Ogo tamata qo. Butako to. Butako to o koya. Muleca sara o koya na domoni toa. Calinji. Sega ni calinji. Sega ni mate na toa, e. Sega ga ni vakilai koya na toa. Dua na kote makawa ni vunau. Kirina o Ogo na toa. A lako cake sara i veikau me sa laki vavi na toa. Lako cake toka o Ogo. Rau veisivi sara. Se bera rau veisivi kina dua na vugona. Sa bula na toa. Sega ni kila tale ga o Ogo. Kirikiri wani kote qo e kabasu vakadua tu. Lako cake toka sa bula na toa. Sa ira tu mai ki tuba. Lako tiko o Ogo sega ni kila na uluni toa i tuba. A rogo toka na domona. A rogo toka na domona ni kila ni domoni toa ni bula mai na sega ni vakilai koya. Rau veisivi sara na dua vugona. Rau veisivi sara na vugona. Vakarogoca o na vugona na domoni toa. Raica na koya raica na uluni toa ni sa basika toka mai na kirikiri wani kote i Ogo. Tagi toka na toa. Sa kaya na vugona. Dou ni tou vosa ni qoro tu mai Cicia. Oi se. Se koi se. Sa kaya na vugona. Oi se. I momo Ogo. E vaka e dua toa ka ira toka mai na. Sa kila o na momo ni sa tobo, e. Sa mani cereka ga vakamalua ko na kote. Sa kaya o koya vei na vugona. Oi se, mudrau. A toa ka mai ovi tu i loma ni kote. Sa biuta o koya na toa me sa lako na toa. Qo dua na tamatama levu. Qo na matai ni tamatama me ovi vuravura. Oi se.